Musalia Mudavadi, mũnene wa maminista na ĩngĩ minista wa maũndũnĩ ma nthĩ sya nza, nĩwaumya ndaĩa syake sya mwĩso kwa mũtũtia Prime Minister wa tene Raila Odinga na kwa kũtwaa mĩthĩnzĩo ya ng'ombe mũthemba wa nzaũ kwake kũya Bondo, kauntinĩ ya Siaya. Nzaũ ii syĩnenganĩtwe nĩ atumĩa ma Mũlembe kuma kauntinĩ sya ĩlembetanĩ ya ũthũĩlonĩ wa sua Western ta wonany'o wa ũũmwe, ndaĩa na kũmeta mũtũtia Raila Amolo Odinga. Meshack. Kĩokonĩ kya kwamũkĩa ũmũnthĩ, atumĩa kauta ma mbaĩ ya Mbaluya nĩmatonyeleela mũsyĩ kwa Raila Odinga kũnengane ng'ombe ithi ila maelesya ta mũthĩnzĩo wa kwonany'a ũũmwe na ndaĩa kwa mũtongoi ũla ũnaũngamĩte na ũlũmu kũtetea nthĩ ya Kenya. Tumefika hapa kwanza kuleta rambirambi zetu kutoka Western Province, the Luhya Nation, kuja kuungana na Wakenya wengine kutoa rambirambi zetu, kusema pole kwa jamii ya Raila Amolo Odinga. Mekĩte ngũa sya kĩthĩo, atumĩa aa nĩmanenganie ngethi sya ũkiakisyo, ng'ombe ithi katĩ wa syĩndũ ingĩ mbingĩ vandũ va mũnene wa maminista Musalia Mudavadi kwa mũsyĩ wa Raila Odinga. Sisi ni washemeji hapa, na tukifika hapa tumeleta ng'ombe sita. Hii ng'ombe sita ni moja kutoka kwa kaunti zetu tano za Western Province na moja ya binafsi ya Prime Cabinet Secretary. Tuko na dume kutoka Vihiga, dume kutoka Kakamega, dume kutoka Bungoma na dume kutoka Busia na Trans Nzoia. Hizo ni dume tano tumeleta hapa kuonyesha uhusiano wa sisi Waluhya na watu wa Nyanza. Na pia tuko na uhusiano kubwa kati ya the late Raila Amolo Odinga na Prime Cabinet Secretary. Ũla wathokya mĩthĩnzĩo ĩno vandũ va mũsyĩ wa Raila nĩ mũyumbe wa Bondo, Gideon Ochanda, na atumĩa angĩ ma mbaĩ ya Nzaluo ala meũmbanĩte mũsyĩ kwa Raila. Tumekuja kwa mambo ya Ugwambo. Yes. Amesaidia Waluhya kwa njia mingi. Yes. Ndio kitu inatumikana sisi. Ndio. Tumekuja hapa. Ndio. Tunasherehekea na nyinyi. Ndio. Tuko pamoja. Ugwambo ni mtu yetu. Ndio. Mungu amuweke pahali pazuri. Yes, yes. Ala angĩ manengane syĩndũ kana kũvika mũsyĩnĩ kwa Raila nĩ vamwe na gavana wa kaunti ya Trans Nzoia George Natembeya, ũla wanengane ng'ombe 15 na makunia 15 ma mbemba, na mũtongoi wa kyama kya DAP-K Eugene Wamalwa, ũla nake wavika kũtwaĩsya kĩthĩo kya kũmeta mũsyĩ wa Raila. Mũtongoi TV, nĩĩtawa Nzei Meshack wa David.